Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih, arsalahu basyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi'iznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya, ila akhir ayah. Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah, nakarana pammase marajana Puang Allah Ta'ala, sehingga nawarengngi pappinyameng umuru mabbarakka gangkanna pada subuh ke-12 ini, Allah masih memberikan kesempatan kepada kita semua untuk terus melanjutkan amaliah-amaliah Ramadan kita di bulan yang penuh berkah ini. Salawat dan salam kepada junjungan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, jadi subuh ini kita sudah memasuki sesi kedua di bulan suci Ramadan. 10 hari pertama telah kita lewati, Pak. Ya, jadi 10 hari pertama itu dari tanggal 1 Ramadan sampai tanggal 10. Jadi makkokkoewe kita sudah naik kelas. Ye, menre kelasni dari 10 hari pertama ke 10 malam kedua. Ya. De' tu naiya manenna engkae mattarawe, de' naiya manenna engka lo massempajang subuh wettunna sesi pertama Ramadan, nalanjutkangngi di sesi kedua bulan suci Ramadan. Saya teringat pesannya anre gurutta, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ada itu potongan ceramahnya anre gurutta, Allahu yarham, gurutta Kali Sidenreng makkada, "Aja'mo namario ladde'ki narekko bunga-bunga i Ramalang napenno masiji e lo mattarawe." Ini hadirin jemaah yang dimuliakan oleh Allah, nasaba makkomo tu matu laona Ramalang, laona Ramalang, mappammula toni takkura taccedde. Ini hadirin jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi yako yakkalebarakengngi, Pak, pada iyaro tomatoatta riolo ro, narekko mattapi werre'i indo'ta riolo. Nih hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yako mattapi werre'i indo'ta riolo, Pak, ya, ko pole mappuberre, natapi jolo werre'e. Ya. Jadi yako laitapiwi werre'e, Pak, yako makkutanaka lokko idi maneng. Yako bunga yakkampakengngi makkoe ko pattapiewe, aganna jolo mariolo luttu. Hadirin jamaah. Ampakkana dah. Ya, jadi itu de' nalo mattarawe, de' nalo massempajang subuh. Nih, hadirin jemaah yang dimuliakan Allah Ta'ala. Ya. Nah, sekarang ini sesi kedua bulan suci Ramadan, Pak. Ini lagi kita disaring, Pak. Iya. Dilanjutkan lagi, napatterrusi mattapi emma'ta ro, indo'ta riolo, Pak. Mappamulani tu massarang warra kanja'e sibawa benni'e. Jadi mappamula situ matu taddenna benni-benni'e. Iya mani tu bawang matu tahang monro, Pak, iya tona tu ipatama ko pabberesengnge, iya tu warra sukku'e, warra kanja'e, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitulah iktibarnya yang saya tangkap dari potongan ceramahnya Anre Gurutta Kali Sidenreng, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka yang tersaring nanti sampai di penghujung bulan suci Ramadan, itulah yang berhak mendapatkan pengakuan dari Allah, la'allakum tattaqun. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang betul-betul dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sininna tomatoa malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Engka nangnge sipolo aya ilalenna Akorang malebbi'e di surah Bani Israil atau surah Al-Isra, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Ya, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah." Iya. Silakan sappai, tuntu'i atuo-tuongeng akhiratmu, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nasuro memang itu, Pak, Ibu, Puang Allah Ta'ala sappai atuo-tuongeng akhiratta. Laituntu'i atuo-tuongeng akhiratta, ipassukkui atuo-tuongeng akhiratta. Tapi makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Naikia aja muallupaiwi engka totu appunna-punnammu ilalenna atuo-tuongeng linomu. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, makkebettuangngi makkeda, ilalenna iyewe atuo-tuongetta, Pak e, nasuroki Puang Allah Ta'ala pakanjakiwi atuo-tuongeng akheratta. Naengkia wettunna ijama atuo-tuongeng akheratta, ipassukku atuo-tuongeng akheratta, aja nayallupai makkeda okkoki lino tuo. Iye, engka appunna-punnatta okko lino. Aga iyaro maksudna, Pak, Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, makkeda, iyewe okkoe wanua lino, Pak, dena alaleta mi tuo. Tania idi bawang melo salama. Aja na idi mi bawang melo passalama i aleta. Dena ipassalama beneta, dena ipassalama lakkaitta, dena ipassalama wija-wijatta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dena ipassalama bali bolata, dena ipassalama sikampotta. Ye, jadi sitongeng-tongenna wala tansa nasibaka minad dunya, bukan hanya makkeda, aja muallupaiwi makkeda engka appunna-punnammu ko lino. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bukan hanya pada hal materi. Tania mani bawang okko urusan linota, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Artinya, ilalenna iyewe atuo-tuongetta, Pak, parellu ipahangnge, takkalupang maki. Engka tu keluargata, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engka tu sijitta, engka tu sikampotta, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Kemudian selanjutnya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ada sebuah ungkapan, ya. Walaupun ungkapan ini ada yang mengatakan ini hadis, ada juga yang mengatakan qaulus sahabah. Makkedawi, "I'malid dunyaka ka'annaka ta'isyu abada." Ye. Narekko mujamai jama-jamang linomu, ye, ka'annaka ta'isyu abada, samammu tuo mannennungeng. Ini jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Jadi narekko ijamai jama-jamatta, Pak, Ibu, samanna engka ko ilalenna atitta iya makkeda tuoki mannennungeng. Aga iyaro akkattana yaseng tuo mannennungeng, Pak, Ibu sekalian? Akkattana iyanaritu narekko tuoki iyewe ele'ewe, tuo mopi matu ko tangassoi. Narekko tuoki matu ko tangassoi, tuo mopi matu lettu wenni, tuo mopi baja, tuo mopi sangadi, tuo mopi minggu pemeng, tuo mopi uleng pemeng, tuo mopi taung pemeng, ta'isyu abada, seolah-olah samanna to tuo mannennungeng, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nah, maka mega tau sesa silessureng selletta, Bapak Ibu sekalian, memaknai ini makkeda narekko jama-jamang lino laijama, aja' namuannawa-nawa makkeda meloko mate. Nah, ini pemahaman yang sedikit keliru, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Iye. Sitongeng-tongenna akkattana iyewe ungkapangnge makkeda, narekko mujamai urusan linomu, laoki maggalung, laoki mabbisnis, laoki kantoro'e, laoki jamai urusan linota, Pak, ta'isyu abada, tuoki mannennungeng, artinya narekko nadapi'i wettutta istirahat, istirahatki ha. Magai? Nasaba tuo mopi baja. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Narekko laoki galungnge, Pak, Ibu sekalian, nadapi'i wettutta matinro, atinroki. Nih. Narekko nadapi'i wettutta manre, anreki, yang penting aja tamanre esso matu. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ilalenna iyewe watakkaleta, Pak, e, engka maneng hakna. Engka hakna matae untuk matinro. Engka hakna watakkaleta untuk istirahat, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Walaupun dalam tanda kutip, Pak, ya, ini dalam tanda kutip bahwa nacacca mato agamae, Pak, narekko makuttui tauwe. Iya. Tania je bawang agamae cacca ko makuttui tauwe, Pak. Namo idi tomatoae ko makuttui manittutta liwe' to caita. Iya, iyami bang nala sara ko pura manre matinro si. Pura si moto manre lo si jokka, de naista makkadaga je tu. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'annaka ta'isyu abada. Makkebettuangngi makkeda, narekko engka agama ijama, Pak, maksimalni jama iyaro essoe. Narekko nadapi wettutta istirahat, istirahatki. Nasaba magai, tuo mopi batu kuarewengngi. Tuo mopi baja, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, wa'malil akhirataka ka'annaka tamutu gada. Iya. Naengkia narekko urusan akhiratmu mujama. Nih, jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Narekko urusan akhirat ijama, Pak. Massempajakki, mappuasaki, massekkeki, massumbangngi, dan seterusnya. Sininna urusan-urusan akhera'e, tamutu gada, samanna to mate nako bajai. Makkebettuangngi makkeda, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tabe, Pak. Makkebettuangngi makkeda, narekko massempajangngi, Pak, engkai ilalenna atitta makkeda, tamutu gada, nulle mate nakko bajai. Artinya, iyawe ennengnge sempajang subutta e, sempajang subuh terakhirni idapi ilalenna atuo tongetta. Ini. Makanya saya coba menganalisa kenapa kemudian di dalam sebuah hadis itu, Pak, engka tu ko ilalenna hadisna Nabitta, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Perbanyaklah berdoa di sujud akhirmu. Perpanjanglah sujud akhirmu," hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyaro yasengnge, Pak, memperpanjang sujud akhir, dena ipalamperi sujud e lo yolo. Gangkanna iyaro tauwe yolota lai julu, tidak. Iye. Iyaro yasengnge memperpanjang sujud, Pak, artinya ipamettaiwi narekko to sujud terakhir. Tapi ini berlaku kalau sholat sendiri, Pak. Ini berlaku kalau sholat sendiri. Iya. Aja' na idi imangnge makkeda, "De', meka palamperi sujudku narekko sujud terakhir," apa Nabitta makkeda. Iya. Boleh kalau kita sepakat dengan jamaah. Apa engka tu, Pak, berlaku aturan-aturan sholat berlaku untuk diri kita sendiri, tidak berlaku pada jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu, kecuali sepakat. Mappada mate itu, Pak, massempajangngi narekko melo ipalamperi bacae. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Mappasempajang tassijus nabaca. De' napahangi jamaah e, mannokoni jete, turi nakkani aja taunna makkue. De'pa namessu. Itu berlaku, Pak, kalau ada kesepakatan dengan jamaah. Iya ko massempajang berejama ki ada aturannya. Pada mui ro nangnge sujud, ipamettai sujudta sama. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magai, Pak. Nah, harus berlaku umum ini ketika kita, apa, ketika kita berjamaah, nasaba niga maneng missengngi, Pak, narekko engka tau malasa ulunna ko mettai sujud. Tau bolokang jamaahna, nalo sujud maketta. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini saya coba analisa ini hadisnya Nabi, Pak, terkait dengan tamutu gada, mateni ko bajai. Kenapa kemudian Nabi menganjurkan kita memohon kepada Allah, berdoa kepada Allah dalam sujud-sujud panjang kita, hadirin? Ternyata engka memangngi mubba, Pak, okko ilalenna atitta makkada tamutu gada. Nulle kapang, iyanahe sujud paccappurekku ilalenna atuo-tuongekku. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Wa'malil akhirataka. Narekko mujamai jama-jamang akhiratmu, urusan linomu, tamutu gada, mateni ko bajai. Narekko mateki ko bajai, Pak, berarti dena nato massempajang subuh, subuh pemang. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya nangnge iya, Pak, wettunna makkadaki Allahu Akbar. Ye. Samanna engka mubba okko ilalenna atitta, Pak. Aja ne palla-paleng okko lilata, tapi di dalam hati. Nulle kapang iya nasempajang subukku, ya Allah, paccappureng ilalenna atuo-tuongekku. Nasaba narekko yakingngi makkada, sempajang subuh terakhirta naiya ilalenna atuo-tuongetta, Pak, pasti meloki passukkui sempajatta. Pasti meloki passukkui sujudta. Pasti meloki passukkui sikkiritta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padani iye puasae, Pak. Iya. Alhamdulillah, datanglah Ramadan ini, nawarengngi Puang Allah Ta'ala kesempatan hidup sampai pada subuh ini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka passukkui iyewe puasata, Pak, essoe. Ibu, passukkui puasata iyewe essoewe. Karena belum tentu nawarengngi Puang Allah Ta'ala kesempatan untuk rapi'i ramalang tappengeng, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa banyak saudara-saudara kita hari ini, siaga eganna silessuretta iyewe essoe, Pak, melo makkasiwiang ilalenna uleng ramalang, tapi ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala berkehendak lain. Iye, saya ceritakan sedikit ini, Pak, saudara saya. Ya, kakak saya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Beliau menelpon di rumah sakit Wahidin. Macawe ni ga tama ramalang di, makkadaka iye deng, insya Allah. Ye, nakkada imang itu, anure mudi okko Pinrang. Ye, maccara matu itu anrinna. Dua massilessureng, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawa ye, insya Allah deng. Nakkada mudah-mudahan madisikka di, lisuka pemeng lao kampong, lao witai anakku mancaji imang, wita toi anakku maddakwah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa kuatnya, Pak, ingin mendapatkan bulan suci Ramadan, tapi ternyata Allah berkehendak lain. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Menghembuskan napasnya dalam kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Luar biasa, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Lettu idi iyewe essoe, Pak, diberikan kekuatan oleh Allah. Diberikan kesehatan oleh Allah. Tapi betapa banyak saudara-saudara muslim kita hari ini, Pak. Siaga eganna silessuretta makkokkoe, Pak, mawatang watakkalena, magala, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi ternyata sampai subuh ke-12 ini, depa nengka naita tama ko ilalenna masiji e mabbere jama. Depa nengka nairuntu lao mattarawe ilalenna masiji e, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, nikmat besar nawarengngi Puang Allah Ta'ala idie. Makanya saya mengatakan, tapassukkui ibadata ilalenna iyewe ramalangnge, Pak. Karena belum pasti. Iye. Degaga jamina pole ko Puang Allah Ta'ala. Manessa tongeng mopa ga idapi bulan suci Ramadan. Taranna-ranna gare ko ilalenna idi mana, Pak, e. Magara mala riolo. Ye, wettunna paccappureng Ramalang. Ye. Magara mala riolo, Bu, wettunna paccappureng Ramalang. Massempajang assaraki. Makkeda we, nasalai tongenni Ramalangnge. Ye, nasalaini Ramalangnge, malampe umuru'e narekko idapi Ramalang tau pengeng. Alhamdulillah, doa kita di penghujung Ramadan tahun lalu diijabah oleh Allah hari ini. Makanya tapassukku'i Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Jangankan Ramadan yang akan datang, Pak. Aja na jolo nairo Ramalangnge mangoloe. Iye. Lettu mo malleppa tauwe, manessa tongeng moga idapi mopa matu iye malleppa tauwe, Pak e. Ibu, manessa tongeng moga idapi mopi matu takbiran tauwe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahi. Belum tentu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Makanya subuh hari ini, sempurnakan ibadata di sisi Allah. Tamutu gada, samanna to mate nako bajai. Iya pale narekko nawaringi kesempatan Puang Allah Ta'ala, irapi i matu narekko massempajang loroki, Pak. Iye. Idapi si massempajang loro, engkaki lo mabbere jama. Maka di saat itu, engka siakko ilalenna atitta, "Ya Allah, nulle iyene sempajang loro terakhir udapi ilalenna atuo-tuongekku." Magi, Pak? Nasaba agi-agi naipahang makkada paccappurenni, berarti meloki tu passukkui adecengetta ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Karena yang dinilai di hadapan Allah, Pak, yang dinilai di hadapan Allah, okkoi paccappurenna, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di setiap doa-doa indah kita itu, kita selalu berdoa, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah." Millau allinrungi, Puang, mangillauki okko idi, Puangnge. Mangillau manengngi idi ye Puangnge, mangillauki okko idi, tennapodo manaha okkoki tengngana decengnge, natollisu ri pammase marajana Puang Allah Ta'ala. Nennia to millau allinrutto ri sesena Puang Allah Ta'ala, tennapodo narekko baja sangadie lisuki, aja kasi napamateki Puang Allah Ta'ala okko tengngana jae, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ini yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese labereta maneng. Kita tutup dengan doa. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Wa ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadir Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya rahim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Rabbana afrigh alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.